Il y a ce moment où tu comprends que la douleur qu'il t'a infligée n'était pas un message destiné à toi, comme une pierre lancée dans l'obscurité qui atteint une fenêtre, sans que celui qui lance sache même qu'il y ait une maison derrière. Ton cœur partition s'est déchiré cette nuit-là. Les notes se sont éparpillées, certaines ont disparu complètement, d'autres sont restées suspendues dans l'air, attendant qu'une main les remette à leur place. Tu as cru pendant si longtemps que c'était ta mélodie qui était fausse, que c'était toi qui ne savais pas chanter juste. La vérité brûle autrement. Il t'a fait mal parce qu'il avait mal. Il a cassé tes cordes parce que les siennes étaient déjà brisées depuis l'enfance. Sa violence n'était pas une réponse à qui tu étais, mais un écho de ce qu'il n'arrivait pas à être. Cette distinction, si fine qu'elle semble presque cruelle à nommer, change tout. Car reconnaître que sa douleur n'était pas causée par toi ne diminue pas ta souffrance, elle la replace dans la vérité. Ta blessure devient légitime sans porter le poids de la culpabilité. Le cœur partition frémit. Quelque chose en toi sait déjà que cette histoire peut être réécrite, pas pour effacer ce qui s'est passé, mais pour que la musique retrouve son sens originel, pour que tu arrêtes de croire que tu es la dissonance dans la symphonie de ta propre vie. Il t'a fait mal, oui, mais ce n'était pas contre toi, c'était malgré toi. Et cette nuance, si petite soit-elle, contient tout l'espace nécessaire pour que ton cœur réapprenne à battre sans demander la permission. Sens-tu cette distinction qui commence à pulser quelque part sous tes côtes, cette différence entre être la cible et être touché par ricochet? La blessure a un nom maintenant. Tu as porté sa guerre intérieure comme si c'était la tienne. Tu as traduit sa peur d'aimer en défaut d'être aimable. Tu as fait de son incapacité un miroir de ton insuffisance. Le cœur partition révèle ses lignes effacées. Ici, la mélodie de ton estime de soi. Là, l'harmonie de ta confiance. Plus loin, ces accords de tendresse que tu n'oses plus jouer depuis qu'il t'a fait croire qu'ils sonnaient faux. Car voilà ce qui arrive quand quelqu'un qui a peur d'aimer croise quelqu'un qui sait aimer. Il projette sa peur sur ta capacité. Il transforme ton don en défaut, ta vulnérabilité en naïveté, ta profondeur en trop. Et toi, dans ton désir de le rassurer, tu commences à diminuer ta lumière pour qu'elle ne l'aveugle pas. Tu descends maintenant dans cette mémoire corporelle où s'est inscrite sa peur. Ton ventre se souvient de ce serment quand il reculait devant ton affection. Tes épaules portent encore le poids de ses silences. Tes mains ont appris à se retenir, de caresser, de créer, d'offrir. Il avait peur de toi parce que tu représentais tout ce qu'il n'osait pas être. Ouvert, généreux, présent. Ton amour lui renvoyait sa propre fermeture comme un miroir impitoyable. Alors il a préféré te convaincre que c'était toi qui étais trop, plutôt que de reconnaître qu'il était pas assez. Pas assez guéri, pas assez libre, pas assez vivant pour recevoir ce que tu offrais. Le cœur partition tremble sous le poids de cette révélation. Certaines notes commencent à réapparaître, floues encore, mais présentes. Tu commences à distinguer ta mélodie authentique de celle qu'il t'a imposée. Peux-tu sentir cette différence entre ce que tu es vraiment et ce qu'il t'a fait croire que tu étais ? Maintenant, les voix intérieures se réveillent. Elles ont des visages, des histoires, des revendications différentes. Il y a l'orpheline en toi, celle qui murmure « Si tu avais été différente, il serait resté. Si tu avais été moins intense, moins exigeante, moins toi, il t'aurait aimé correctement. » Elle porte la croyance ancienne que l'amour se mérite, qu'il faut se rendre acceptable pour être aimé. Puis surgit la guérisseuse, celle qui chuchote « Tu peux le sauver de sa peur. Tu peux être assez patiente, assez douce, assez compréhensive pour qu'il guérisse. Ton amour peut tout réparer. » Elle porte l'illusion que l'amour est un médicament qu'on peut administrer à dose thérapeutique. L'ombre, elle, ricane dans un coin. Tu vois bien que tu n'es qu'une rêveuse. L'amour comme tu le conçois n'existe pas. Accepte les miettes, adapte-toi, deviens ce qu'on attend de toi. Elle porte la résignation de celles qui ont renoncé à leur vérité. Mais au centre du cœur partition, une autre note résonne. C'est la reine, celle qui sait. Sa voix est plus rare, plus profonde. Tu n'as jamais été le problème. Ta façon d'aimer n'est pas un défaut à corriger. Sa peur n'est pas ta responsabilité. Le conflit fait rage. L'orpheline supplie de changer pour être aimable. La guérisseuse veut retourner le sauver. L'ombre conseille de renoncer. La reine attend,
patiente que tu choisisses quelle voie mérite ta confiance. Le cœur partition vibre de ces tensions contradictoires. Certaines cordes tirent vers la culpabilité, d'autres vers la responsabilité excessive, d'autres encore vers l'abandon de soi. Mais la note royale continue de résonner, constante, rappelant une vérité que tu as oubliée. Car la question n'est plus de savoir pourquoi il t'a fait mal, mais de comprendre pourquoi tu as cru si longtemps que tu le méritais. Pourquoi ta première réaction a été de questionner ton amour plutôt que sa capacité à le recevoir. Quelle voix intérieure as-tu le plus nourrie ces derniers mois? Celle qui te diminue ou celle qui te reconnaît? Ferme les yeux. Place tes mains sur ton cœur et imagine qu'il s'ouvre comme un livre de musique ancien. Le cœur partition se déploie devant toi et tu peux voir toutes les mesures, toutes les portées où ta vie émotionnelle s'est écrite. Certaines pages sont tachées d'encre noire, ce sont les moments où sa peur a débordé sur ta mélodie. D'autres ont des notes effacées, gommées par tes propres doutes. Mais regarde attentivement, il y a aussi des passages entiers qui brillent d'une lumière dorée, intacte. Maintenant, trouve la page qui correspond à ton premier geste d'amour vers lui. Pas le premier « je t'aime », mais ce moment où tu as ouvert ton cœur sans calcul, sans protection. Cette mélodie-là, tu la reconnais? Elle est encore là, pure, inaltérée. Avec ton doigt, trace cette mélodie sur ta peau. Sens comme elle vibre juste. Cette note n'était pas fausse, cette harmonie n'était pas excessive, cette façon d'aimer n'était pas un défaut. Maintenant, trouve la page où tout s'est cassé, où sa peur a rencontré ton amour et a créé cette dissonance terrible. Tu vois, il n'a pas effacé ta mélodie, il a superposé la sienne par-dessus, une mélodie de panique, de fuite, de fermeture. Le cœur partition tremble sous tes doigts. Tu réalises que vous n'avez jamais joué la même partition. Lui lisait ses peurs ancestrales, toi tu lisais l'amour présent. Deux musiques différentes sur la même scène. Cette superposition a créé un chaos où tu as cru que c'était ta mélodie qui était fausse. Mais maintenant, avec tes mains sur ton cœur, tu commences à séparer les deux partitions, à entendre distinctement ta musique et la sienne. Sa peur qui était si forte qu'elle couvrait tout. Mais sous ce bruit, ta mélodie n'a jamais cessé de jouer juste. Peux-tu sentir ta propre mélodie qui bat encore sous le chaos de sa peur? Et soudain, l'évidence te traverse comme une lame de lumière froide. Tu as passé des mois à réparer une partition qui n'était pas cassée. Le cœur partition se déchire d'un coup, mais pas comme tu l'imaginais. Il se déchire pour révéler ce qui était dessous, une autre partition, plus ancienne, écrite dans l'enfance. Celle où tu as appris que l'amour se mérite par l'effacement, que la tendresse se gagne par la contorsion, que pour être aimé, il faut devenir ce que l'autre peut supporter. Tu vois maintenant avec une clarté brutale, il n'a fait que rejouer cette partition-là. Il a trouvé en toi celle qui était déjà entraînée à porter la responsabilité de l'amour de l'autre. Celle qui avait déjà appris à traduire le rejet en « pas assez », l'abandon en « trop ». Sa peur d'aimer a rencontré ta peur de ne pas être aimable. Deux terreurs qui se sont nourries mutuellement jusqu'à créer cette danse mortelle où tu te diminuais pour qu'il grandisse, où tu te vidais pour qu'il se remplisse, où tu t'effaçais pour qu'il existe. La nausée monte, pas à cause de ce qu'il t'a fait, mais à cause de ce que tu t'es fait pour le garder. Tu vois défiler tous ces moments où tu as choisi sa peur plutôt que ta vérité, où tu as préféré son confort à ton intégrité, où tu as trahi ta propre mélodie pour harmoniser avec sa dissonance. Le cœur partition saigne maintenant de toutes ses cordes arrachées. Mais ce sang n'est pas celui de sa blessure, c'est celui de ta trahison envers toi-même. Car la vraie question brûlante n'est pas « pourquoi m'a-t-il fait mal ?», mais « pourquoi ai-je accepté de me faire mal pour lui plaire ?» Combien de fois as-tu choisi sa peur plutôt que ton amour? Combien de fois as-tu préféré son mensonge à ta vérité? Maintenant, un rituel pour séparer ce qui est tien de ce qui ne l'a jamais été. Trouve un endroit silencieux. Prends 2 feuilles de papier et un stylo. Sur la première feuille, écris en haut « sa partition de peur ». Sur la seconde, « ma mélodie authentique ». Commence par la partition de peur. Écris tout ce qu'il t'a fait croire sur toi, tout ce que tu as modifié de toi pour apaiser sa terreur d'aimer.
Je suis trop intense, je demande trop, j'aime mal, je suis envahissante, je fais fuir. Laisse couler sans censure toutes ces croyances qu'il a plantées en toi. Écris aussi ce que tu as arrêté de faire par peur de le déranger. J'ai cessé de danser dans la cuisine, j'ai retenu mes mots de tendresse, j'ai caché mes larmes, j'ai étouffé mes rires. Chaque ligne que tu traces libère ton cœur partition d'une note qui n'était pas la tienne. Maintenant, retourne la feuille et écris ce qu'il portait comme peur, ce qu'il t'a transmis sans le dire. J'ai peur d'être quitté, j'ai peur de décevoir, j'ai peur de ne pas mériter l'amour, j'ai peur d'être vu. Sa partition à lui, pas la tienne. Sur la seconde feuille, écris ta mélodie authentique. Commence par « J'aime avec » et laisse venir. Profondeur, générosité, présence, courage, douceur. Écris comment tu aimais avant lui, comment tu aimes naturellement quand tu ne surveilles pas tes gestes. Continue. Ma façon d'aimer et note tout ce qui est beau dans ta manière d'aimer, même si on t'a dit que c'était trop. Ma façon d'aimer nourrit, ma façon d'aimer éveille, ma façon d'aimer guérit. Quand tu as terminé, déchire lentement la première feuille en murmurant « Ceci n'était pas moi ». Garde la seconde contre ton cœur, sens comme elle pulse en harmonie avec ta mélodie véritable. Tu viens de faire le tri entre ce qui était tien et ce qui ne l'était pas, entre ta musique et son bruit. Comment résonne maintenant ta mélodie authentique, débarrassée du bruit de sa peur? Dans ce silence qui suit le rituel, une évidence monte du plus profond de ton cœur partition. Ce n'est pas une pensée, c'est une reconnaissance viscérale, comme quand on retrouve soudain le goût d'un fruit de l'enfance. Tu réalises que tu n'as jamais eu besoin de lui pour que ta mélodie soit juste. Elle l'était déjà, elle l'a toujours été. Sa peur d'aimer n'était qu'un accident sur ton chemin, pas une vérité sur ta valeur. Plus profond encore, tu comprends que sa fuite n'était pas un rejet de qui tu es, mais une reconnaissance inconsciente de qui tu es. Il a fui parce que ton amour lui montrait exactement ce qu'il n'osait pas devenir. Tu étais le miroir de sa propre capacité d'aimer, celle qu'il avait enterrée par protection. Le cœur partition révèle maintenant sa vérité la plus cachée. Tu as attiré sa peur parce que tu portais ce qu'il avait abandonné. Ton courage d'aimer sans filet lui rappelait sa propre tendresse enfouie. Ta générosité réveillait sa culpabilité de s'être fermée. Ta présence illuminait son absence à lui-même. C'est pour cela qu'il t'a fait mal en fuyant, mais aussi pour cela qu'il t'a trouvé. Quelque chose en lui reconnaissait en toi ce qu'il cherchait à retrouver en lui. Mais au lieu d'oser cette rencontre avec sa propre vulnérabilité, il a préféré te rendre responsable de son inconfort. Tu vois maintenant que sa fuite était aussi un aveu. Tu es ce que j'aimerais être, mais je n'y arrive pas. Son retrait était une confession déguisée. Tu me montres ma propre capacité d'aimer, et ça me terrifie. Cette compréhension ne change rien à la douleur qu'il t'a causée, mais elle remet chaque chose à sa place. Sa peur lui appartient. Ton amour t'appartient. Sa fuite ne dit rien sur toi, elle dit tout sur lui. Le cœur partition respire différemment maintenant. Il n'est plus contraint par le besoin de prouver sa légitimité. Sens-tu cette différence entre porter sa peur et reconnaître ta propre beauté? Maintenant vient le moment le plus délicat. Te pardonner d'avoir cru si longtemps que tu étais le problème. Te pardonner d'avoir traduit sa fuite en défaut personnel. Te pardonner d'avoir diminué ta lumière pour apaiser ses ombres. Imagine que ton cœur partition devient vivant sous tes mains. Il pulse, il respire, il se réchauffe. Et soudain, tu entends sa voix, la voix de ton propre cœur qui te parle comme on parle à un enfant blessé. Je ne t'en veux pas d'avoir essayé de nous sauver tous les deux. Je ne t'en veux pas d'avoir cru que l'amour était un médicament qu'on peut administrer à dose parfaite. Je ne t'en veux pas d'avoir pensé que ta valeur dépendait de sa capacité à la voir. Le cœur partition se met à jouer une mélodie nouvelle, celle de la compassion pour toi-même. Chaque note dit « Tu as aimé avec la beauté que tu avais, tu as donné avec la générosité que tu connaissais, tu as espéré avec le courage que tu possédais. » Cette mélodie efface lentement les accusations que tu as portées contre toi.
Elle dissout cette culpabilité collante d'avoir mal aimé, d'avoir été trop ou pas assez. Elle lave cette sensation d'avoir échoué à quelque chose d'important. Car tu découvres quelque chose d'extraordinaire. L'amour que tu lui as donné, même s'il n'a pas pu le recevoir, existe quelque part dans l'univers. Il a été créé, il a été réel, il continue d'exister. Rien ne peut l'annuler ou le dévaluer. Ton amour était un cadeau qu'il n'était pas prêt à déballer. Cela ne rend pas le cadeau moins précieux, cela révèle juste qu'il n'était pas encore capable de reconnaître sa valeur. Le cœur partition s'apaise sous tes paumes. Il ne se contracte plus de culpabilité. Il ne s'excuse plus d'exister. Il commence à battre avec cette évidence simple. J'ai aimé juste, il n'était pas prêt, et c'est tout. Peux-tu sentir cette différence entre te pardonner tes erreurs et te pardonner d'avoir aimé? Quelque chose s'ouvre maintenant dans l'espace de ton cœur partition. Pas une cicatrisation, mais une expansion. Comme si la douleur, en se retirant, révélait des chambres secrètes que tu n'avais jamais explorées. Tu réalises que cette histoire t'a mené vers une vérité que tu n'aurais découverte autrement, la différence entre aimer pour guérir et aimer pour célébrer. Avant, sans t'en rendre compte, tu aimais aussi pour réparer sa peur, combler ses manques, apaiser ses terreurs. Maintenant, dans ce vide qu'il a laissé, tu découvres un autre amour possible. Un amour qui ne se propose pas comme solution, un amour qui ne se déguise pas en thérapie, un amour qui n'essaye pas de convaincre l'autre de sa propre valeur, un amour qui existe simplement parce qu'il est beau d'exister. Le cœur partition joue maintenant une mélodie inconnue, celle de l'amour qui n'a besoin de rien prouver. Tu sens que tu pourrais aimer quelqu'un sans avoir peur qu'il parte, sans surveiller chacun de tes gestes, sans traduire ses silences en rejet personnel. Cette nouvelle façon d'aimer commence à se dessiner. Elle ressemble à un jardin qui pousse pour la beauté du geste, pas pour nourrir obligatoirement quelqu'un. À une source qui jaillit naturellement, sans se demander si la terre a soif. Tu aperçois maintenant la possibilité d'un amour qui ne se contracte pas à la première peur de l'autre, d'un amour qui ne se renie pas pour rassurer, d'un amour qui reste entier même quand il n'est pas reçu dans sa totalité. C'est cela la porte qui s'ouvre. La possibilité d'aimer depuis ta plénitude plutôt que depuis ton manque, d'aimer depuis ta joie plutôt que depuis ton besoin de guérir. Le cœur partition frémit de cette nouveauté, il teste ces notes inconnues, cette mélodie de l'amour libre. Et quelque chose en toi sait déjà que tu ne pourras plus jamais aimer de l'ancienne façon. Entends-tu cette nouvelle mélodie qui commence à naître, cette façon d'aimer qui ne demande rien en échange? Et alors, le miracle le plus inattendu, le cœur partition cesse d'être une partition. Il devient le musicien, l'instrument et la mélodie à la fois. Il n'attend plus qu'une main extérieure vienne le jouer. Il découvre qu'il peut se jouer lui-même. Cette transformation ne ressemble à rien de ce qu'on t'avait raconté sur la guérison. Ce n'est pas un retour à avant, c'est une naissance vers quelque chose qui n'existait pas encore. Ton cœur a appris quelque chose d'impossible. Comment aimer depuis l'amour plutôt que depuis le besoin d'être aimé. Tu sens maintenant cette mélodie qui joue en continu sous ta peau. Elle ne s'arrête plus quand quelqu'un part. Elle ne se modifie plus pour plaire. Elle ne se tait plus par peur de déranger. Elle est devenue autonome, comme une rivière souterraine qui nourrit tout sans jamais s'épuiser. Le secret que révèle ton cœur partition maintenant, tu n'as jamais eu besoin qu'il t'aime pour que tu sois digne d'amour. Tu étais déjà la source, tu cherchais juste quelqu'un pour te le confirmer, mais la confirmation était déjà inscrite dans chaque battement. Sa fuite d'aimer t'a paradoxalement mené vers l'amour le plus libre qui soit, celui qui existe par pur bonheur d'exister, celui qui se donne parce que c'est sa nature, pas parce qu'il attend un retour, celui qui reste entier même dans la solitude. Ton cœur partition joue maintenant sa symphonie complète. Plus jamais il ne se laissera réduire à l'accompagnement de la peur de quelqu'un d'autre. Plus jamais il ne traduira l'incapacité d'autrui en défaut personnel. Tu es devenue cette femme rare qui aime sans se perdre, qui donne sans se vider, qui s'ouvre sans se briser. Ton amour n'est plus une question adressée au monde, suis-je aimable, mais une réponse que tu donnes au monde, voici comment on aime.
Il t'a fait mal, oui, mais en te forçant à retrouver ta mélodie authentique, il t'a involontairement offert le plus beau des cadeaux, la certitude que ton amour ne dépend de personne d'autre que toi. Peux-tu sentir cette nouvelle façon de battre de ton cœur? Cette musique qui joue pour elle-même, libre et souveraine?